Ողբամ զքեզ, հայոց աշխարհ, ողբամ զքեզ, յանուրդ Յիսուսականաց վեհագոյն, զի բարձաւ թագաւոր եւ քահանայ, խորհրդական եւ ուսուցող, վրդովեցաւ խաղաղութիւն, ամրատացաւ անկարգութիւն, դրդուեցաւ ուղղափառութիւն, քայքայեցաւ տգիտութեամբ չարափառութիւն։ Ողորմիմ քեզ, եկեղեցի Հայաստանեայց, խրթնացեա ի բարեզարդութենէ բեմին, ի քաջէն գրկեալ, ի հովէ եւ ի հովակցէ։ Ոչ ես տեսանեմ զբանաւոր քո հօտ ի վայրի դալարուոջ եւ ոչ ի ջուրս հանգստեան սնեալ եւ ոչ ի փարախ հաւաքեալ զգուշանալով ի գայլոց, այլ ցրեալ անապատաց եւ գահավիժութեանց։ Երանի առաջնոյ եւ երկրորդի փոփոխման, զի ներին ժամանակ հեռանալոյ, փեսայ վիրին եւ հարսն համբերեցեր, ողջախոհութեամբ զամուսնութիւն պահելով, որպէս ոմն նախքան զմեզ իմաստասիրաց։ Դարձեալ մինչ երբեմն ոմն սեղեղաբար յանդգնեալ յարձակուեցաւ յանարդ առագաստդ եւ հարսնդ ոչ աղտեղացար, թէպէտ եւ բռնութիւն զփեսայն ի բաց վարեաց, որդւոց բարձրացնելոց անարգելոց զծնողն համայն եւ խորթոցն զտարժանեաց, զօտար հայրն եւ զեկամուտ հօրայն։ Սակայն դու ես ոչ յայն զքեզ ամայ բոլորի ցուցեր, զանտէրն քորոյն յուսալով դարձ հովակցաւն, ոչ որպէս տայկերպ, այլ որպէս նոյնազաւակ զուգահարբ, զմանուկս փայփայեցեր։ Իսկ երրորդ հեռանալս ոչ է ակնկալութիւն դարձի լուծեալ ի մարմնոյս ընկերաւն եւ գործակցաւն։